umuntu omemezayo, kukhona izilo sehlathini ohlabelayo. Kuyezwakala abantwana besizwe sakomthwakazi ababubulayo, bahlakazekile abethwakazi abanye ngabathandazayo. Kuzwakala ulilo kwabethwakazi abakhalazayo, bachithekile abethwakazi abanye ngabathethelayo. Akwaziwa noma kukhona abalihlekana ababhedayo. Kwakhala nyonini, vuka mthwakazi, vuka. Badidekile abantwana bakomthwakazi, kukhona abakuzondayo. Badungekile abantwana bakomthwakazi, kukhona okubadidayo. Bachabalela abantwana bakomthwakazi, kukhona okushaya amanzi. Thungathana inxeba kungangena impethu esizweni sabethwakazi. Ingungu yangekhaya igidwe bucayi, ingungwana icubungule ngudlu. Igidele endlini lingagidwele emphakathini funa seke izizwe. Iqaqa lingahlinzwele bandla abathwakazi. Bakhona ababhedayo abaklolodayo. Ukuqheka kwesizwe bakhona okubajabulisayo. Vuka mthwakazi, vuka. Vuka Mthwakazi kaNdaba, mthwakazi omhle, sizwe sikamzilikazi kaMachobana, linondukuzi bomvu, ondlela zimhlophe, lilabezinyani lesilo sohlanga, onyathe empondo zimakopela, linabembube, abendlodle nophaphe ekhanda, sebesebela kaMachobana olungangoyise, lwasebezela lwadla lwafohloza, olukuchiyelwa kuhlifiza ngezinyawo. Bayethe, vuka mthwakazi, vuka. Mthwakazi omhle, onyathi yavela ngobuso emphakathini kwacakabafo, ondlovele bathi yadabululwa nje lithukuthele yaqansa uqaqa wadilika izintaba, onqunqule ehlula izibhamu, obhubesela bodla wakhithika umuhle ezidulwini, ojolela imnyama ngabomo, onkunza ayibotshwa, onkunza ivinjwa ngehlahla, onkomokazi yabhonsa phetsheya kwalilizela izalukazi zagezisa iziganu, onhlatha yathuselwa zimpukani, ongwenye yazonda yazamula kwatshulwandle, onje yahwabha kwacaka ubunyonyo, onkonjani yalila kwanu zamxolo, ositha siphiwa siphundu, ohloma sigadle nampa bafo behlasela ekhaya. Ihadla adla mna kababa. Vuka mthwakazi, vuka. Ayethe mthwakazi kaNdaba. Ukhona ohlanyela isona esizweni sabethwakazi, ukhona othatha ubuthwakazi wabuchaya ebantwini bezizwe, ukhona ofaka ubutha kubethwakazi, ukhona ofihlela abethwakazi induku emqubeni. Umthwakazi waphatha njengeze nje kutheni na? Abethwakazi bayabubula kwakhala nyonini kwesikamzila wegazi. Abethwakazi bahlakazeka bangaqoqwa konakelephi. Isizwe sahlela singela nkosi kwenzakalani? Abantwana bendlu yobukhosi baxokozela bangaphumule endaba ebambekayo. Senzeni pho thina? Kuyoze kube nini lokhu sizinkedama sisenkangala? Kuyoze kube nini lokhu sikhamisile sikhala? Kuzalungani nisilokhu silumana sodwa singezwani? Vuka mthwakazi, vuka. Omunye wenza kwakhe lomunye wenza kwakhe, omunye akhetho wakhe omunye akhetho wakhe, omunye agcobo wakhe abanye bagcobo wabo, omunye ukhokhela bakhe lomunye akhokhela bakhe abalihlekanyana, omunye asolokhethwe ngabanye labanye basolokhethwe ngomunye, abanye bathi ngulo akusilo waya, abanye bathi ngulo